Ndikulandireni ku program ya Ndale Mbuyomu pano pa Mzati Radio and Television. Ine dzina langa ndi Evans Ronix Matola. Kumene mukutonera kuno ndayima pa mlatho wa Mkulumadzi mmene mu mboma la Neno. Mutati muonesese pamene tayima pano kumbuyo kwathuku kuli mlatho umene pamayenda train, pamayenda stima pamene papa. Ndiye ulendo wathu mboma lino la Neno tikulunjika pamalo paja pamene pamatchedwa Feranduna mchaka cha makamaka pa 18 May 1983. Nduna zitatu zaboma komanso phungu mmodzi wa nyumba ya malamulo zinafera kumeneko. Amangoti Mwanza Mada, ena amati Mwanza accident kuthambani mboma la Mwanza. Ndiye tili panopa ndithu kuti ulendo wathu pamene tikuyenda kupita kumeneko kumene tikukapatsirani program yathu. Ulendo uja sopano tafika kuno ku Thambani mboma limene la Mwanza. Tinakuwuzani pachiyambi paja kuti ulendo umene tikuyendawu ndi ulendo okafika ku Mwanza makamaka kupa Thambani pamene pamadziwika kuti pa Feranduna. Pamenepa nduna zitatu zaboma zinachita ngozi kuphatikizapo MP mmodzi wa nyumba ya malamulo. Ine langa dzina ndi Evans Ronix Matola. Ndikulandireni ku program ya Ndale Mbuyomu pano pa Mzati Radio komanso Television. Zambiri tikambe za Mwanza Mada kapena kuti Mwanza accident. Pakamera pali Joe Nsomera, ndipo mkatikati mwa program imeneyi ndi khalanso ndi Fungai Chiwaya. Ndiye mmene ndanenera muja kuti kumene tili kuno ndi mboma la Mwanza makamaka dera lija la mfumu yayikulu kapena kuti TA Nthache. Kuno ndi tili pa chikwangwani ichi cha pa Feranduna. Tinakuwuzani kuti nduna zingapo zinaphedwa, ena amati kuchita ngozi. Chaka zimenezi zidachitika mdali mchaka cha 1983 pamenepo panali pa 18 May 1983. Nde mutati muonesese mu chipilala chimenechi achita kulembapo kuti nduna yoyamba inala Dikti Matenje amene analinso nyumba phungu wa nyumba ya malamulo, komanso anali secretary mchigawo chapakati, komanso anali nduna alembapo kuti minister without portfolio. Ndipo nduna yachiwiri ndolemekezeka malemu Alon E. Gadama amenewa anali regional minister, komanso nduna yachitatu panali J. Twaibu Sangala amene analinso phungu wa nyumba ya malamulo, amenewa anali minister of health, nduna ya zaumoyo.
ndiye tinakambaponso paja kuti panalinso MP amene ndi olemekezeka malemu David Chiwanga amene anali a Chikwawa East, anali ochokera mboma la Chikwawa. Ndiye nduna zimenezi komanso phungu wa nyumba ya malamulo amenewa anaphedwa pano. Sitikudziwa kuti kuphedwa adaphedwa pano, koma matupi awo anapezeka pano. Ndiye kuti bwanji tikufotokozereni zambiri za nkhani imeneyi. Mutati mukumbukireni mu program yathu ine imene tinakupasirani zina mwa zifukwa zimene zinachititsa kuti mulumuzana amenewa kumane ndi tsoka limeneli. Nikatikati ndithu muno mwankhalango, nikatikati mwankhalango, njira yake ndiyovuta mayendedwe, komabe ife tafika kuno kuti tikuonesereni kuti zimene takhala tikukamba si nkhamakamba chabe ayi, koma ndi zimene zinachitika. Kwa mzathu amene munabadwa muli ndi zaka 40, ena simunakwani zaka 40, ndiye kuti zimenezi zimene zimachitika inu kunali kulibe, chifukwa pano pofika 2026 padusa zaka 43 chichitikireni izi. Ndiye ichi ndi chipilala ndithu chimene chili ndi mayina anthu amenewa. Mayina amenewa ndi amene takuwuzani kale. Mwina kungokumbusana zifukwa zina zimene zinachititsa kuti anthu amenewa atsikire kuli chete. Mu program yathu ya imene tinakupasirani ya ndale mbuyomu ndi historian John Gunde amakambapo nkhani zokhuza kuti ku parliament kunali makamaka report lokhuza corruption. Report limene limaonetsa kuti mboma la malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda munali katangale, kunatuluka report. Ndiye mamulumuzana amene wawa anali avoko kapena kuti anayankhula kwambiri pa mtsinje wali Kangala. Panali roadblock. Panali roadblock. Ma report alipo. Alipo. Sikuti zikungonenedwaso. Go and find out. Kuti anthu amene akuchoka, akuti anthu follow amenewa akamachoka ku parliament akamabwerera ku Blantyre. Afika agwidwa amenewa. Okay. And this is the right place pamene anthuwa anagwidwira. Oh, yeah. Anagwidwa ndithu. Sitikungokamba za ngozi. Chifukwa malipoti amanena kuti amafuna kuthawa mdziko. Okay, imene ndi nkhani imene anayitulutsa tsopano. Koma what is even known is that anthu anagwidwa kumeneko ndikuwatengera ku Blantyre kumene anasungidwa for some time. Okay. Ndimene tsopano pa ankatengedwa kuti kutenga tsopano kuti amene ndeti pange nawo zotani, ndimene ankatengedwa kupita nawo ku nsewu wachani kodi wa Mwanza. Komanso panali nkhani yokhuza kupanga create makamaka position ya prime minister ndi zifukwa zina. Ndiye akuluakulu amenewa anali ndithu avoko pa nkhani imene kuyankhulira. Ndiye historian wathu John Gunde anakambapo kuti akuchokera ku parliament, nthawi imene parliament ili ku Zomba, mzinda wakale wa Zomba. Akuchokera ku parliament adakumana ndi panali roadblock, kuchoka kumene paja anayendetsedwa mpana galimoto zawo zinafikira pamene anthu amapeza kuti zachitika motero. Ndiye bwanji mundilole kuti mu program imeneyi tikutambasulireni ndithu pang'ono za mamulumuzana amenewa, komanso kuti pamene tili pano zinakhala motani. Ndikukhulupirira kuti ena amene munafikako pano mukudziwa kuti chikwangwani chimene chipitala chimenechi chamangidwa patipati. Mzanga Johnson Mera atati akuoneseni chakumbuyo kwa chipitala chimenechi, muona kuti kwagwa kumbuyo umeneko ndithu chipitala chimene anamangacho chagumuka pansi pamene tili pano. Ndiye kuti sipakukhalitsa zaka zambiri kuti chinthu chikhoza kukhalapo. Chikupita kumapeto, chili ndi maclark ming'alu, komabe tati tikuoneseni tikathe kukumbukira kuti kodi mbuyo ndale za Kamuzu Banda zimakhala motani. Sitingakambe ndale za Kamuzu kuyiwalapo anthu amenewa adali ndithu otumikira boma la Malawi, koma zinachitika motero. Ndiye bwanji mundilole kuti titambasule pang'ono za kumene tili, komanso kuli mwina mwake mbiri ya anthu amene wawa mu program imeneyi. Mundilole kuti ndi mwirane mzanga uyo Fungai Chiwaya
kuti tikutambasulireni pang'ono ndipo tikachoka pamenepa tichezanso ndi anthu awiri atatu tione kuti tikathe kumvesesa kuti anthu kuno akumwanza amamva bwanji akamadusa pamenepa kumaona ndithu chikwangwani chimenechi koma muno ndi mkhalango njira yake ndiyovuta ndiye mundilole bwanji ndimuyitane mzanga Fungai Chiwaya kuti tikhale limodzi. Ndinakamba muja kuti program imene yandale mbuyomu pamene tikupatsirani tsatane wa Mwanza Mada extension ya program imene tinakupatsirani soni ya Mwanza Mada pamene tinacheza ndi historian John Gunde tiri kuthambani kumwanza makamaka pamfera nduna penipeni pamene tayima pano ndiye ndakamba kuti ndikhale ndi Fungai Chiwaya kuti tikupatsireni ndithu tsatane wa nkhani imene ndikulandire mzanga Fungai Chiwaya mwina moyo kwenda bwanji moyo uli bwino bya kulisunga okay kufika kumene tayenda kudzafika pano zikungonesa kuti moyo tena mkatikati mwa nkhalango nseuda kali mkati mwa nkhalango ndithu mulibe nthumazi I know okay tilibe nthumazi kuno kuti nabwerako okay tidachezako ndi atiye nthache adatisimikizira okay kuti kunoko nkosaopsa okay so chifukwa chake tinena kuti atiyeni kuti tikaone chifukwa tikamakamba za ndale mbuyomu sitingakambe za ndale za mbuyo kumakamba za Kamuzu Banda osakambapo nkhani imene ili pachikwangwani chifukwa ngati mukumbukira mwana fotokoza tisanabwere pano kuti John Gunde anakambapo nkhani zokhuza mphamvu zimene Kamuzu adali nazo ndipo kuti anyamata Malawi Young Pioneer amakwanitsa eti kuzindikira kuti apa pakuchitika chakuti apa pakuchitika chakuti unafotokoza kuti mparliament munabwera nkhani imene azibamba amenewa adekamba kumbiri so amaoneka athamu so kumapeto kwake ndi zimene zinabala zilapapa so sitikopa mutakuona kuti anthu akudutsa it's just very unfortunate kuti 31 years down the line kapena 40 years down the line 43 now 43 years down the line right kuti anthu akuthambani right athakumadusa bimu nsewu umene tadutsa apa anthu anaona sopena tikuvutika kuti tidutse koma anthu akudutsa bimutimu mmene so zinthu zina ndi zimene koma kumene koko ndi chabe koma kwambiri tifatika mbenkhani meta kubwera wa pamene linatenga nsewu kuno pamwanza apo kusiya nsewu watala chithunzi chinakupasa chotani chitatipatsa kuti tikupita kumalo kumene tukamva kombiri kapena tufa tikafufuze loti zinachitika nchani komano kumalo wankati nkomaona kuti nkati mobe ngakhale tikulowa mulibe ndithu kuthekera kona kuti tipeza mu zinthu zosiyana chithunzi chimene ndipasana tikupita kumalo kumene ndikovuta mayendedwe okay ndiye mwachidule tili pano sopano pamene tukamba za olemekezeka Dikti Matenje amene anali phungu wa nyumba ya malamulo komanso anali secretary wa chipani chimenechi chigawo cha pakati komanso anali minister without portfolio nduna zimangolowa paliponse mwina tikhoza kufananizira ndi nduna wangothetsedwa kumene wayambitsidwa komanso wathetsedwa Ministry of State unalibe kuti kodi kweni anduna amene wazipanga jana ndiye unayamba kena kwa wapita so naliso ndiye na Aaron Gadama amene anali phungu wa nyumba ya malamulo komanso amene anali regional minister situzoti nthawi imene iye akati regional minister zimatanthauza chani koma ndikupeka kuti akamuzu akutha anadzindikira kufunika kwa unduna umenewo tinalinso ndi aulemekezeka J Twaibu Sangala amene anali minister wa zaumoyo nduna ya zaumoyo tinali ndi phungu wa nyumba ya malamulo amene wa David Chiwanga amene anali ochokera ku dera la ku Chikwawa East mwina ndi chani chimene ukudziwapo cha ngozi imeneyi tinabwera pano timakamba nkhani yokhuza zimene zinachitika pano mwamwayi tindakumana ndi mkulu wina adayimanso pomwepa okay anthu amene anaonera mwina program ina atokhala ndi chithunzi chokumbukira adanena kuti nthawi imene amachokera kuthambani kuti akupita kuboma kumwanza adaona magalimoto adali pano nde munthu wina adamuyimitsa kuti mukupita kuti
adati kuti andikupita undati adauza kuti dikirani kaya Okay. adachinga kuntunda kumkoza kuti musapite uku Okay. kwachitika ngozi Okay. koma ena amene adafika pano adauzidwa kuti adikire mpaka zonse zichitikire kadakonda mkulu amene kanakhala kuti tamupeza koma nomwina chifukwa papita nthawi sitinatero komano apapa pamakhala chizindikiro cha zinthu zina zimene zidachitika mu ulamuliro wa Dr. Hastings Kamuzu Banda. John Gunda adafotokoza kuti nthawi inake Hastings Kamuzu Banda adafika paja poma dziwa kuti awa ndi awa sali ndine mu ulamuliro wanga. So nthawi zina inali ngati njira yofuna kuti aponderezedwe akhale pansi. So njira ina imene idachitika idali imeneyi. Okay. Chifukwa meti mabwera takundisimikiza kuti nakumana ndi anthu angapo kuntundako amatifotokozera kuti ife chomwe tikudziwa atu zidatere koma zina zimene tamva konzena kuti pali mkulu ina anatoza kuti iye amagwira ntchito malo ena ndi adaona magalimoto akubwera kuno ndi magalimoto atabwera kenaka pambuyo pake pamene amamva za ngozi. So chikwangwani ichichi chidayikidwa ndi Dr. Bakiri Muluzi pofuna kukumbukira anthu amene wawa ndipo chidayikidwa panopa pamene padachitikira ngoziyo. Mina tibwerere mbuyo kuti Amalawi ngati nyimbo za Lucius Banda amamvera kwambiri pali nyimbo ina amati mzimu wa Gadama. Amafuna kuti tidziwe zoona zokha mzimu wa Gadama kantengo kang'ono chifukwa zomwe tinamva kuti kuseri kwa chikwangwanichi kudali adakankhira ku galimoto imene anthu poona ndikukhulupirira kuti ankaganiza kuti aziona kuti achita ngozi koma zomveka zimamveka kuti sinali ngozi mwamva kwa chair chifukwa apapa nthawi ya mukuti chinamangidwa nthawi ya chair achita kulemba kuti who were tragically murdered on 18th May 1983. The word murdered sizotanthauzira kuti ndi ngozi koma iniyo ndine kula kwa inu ndine tidauzidwa kuti kunachitika ngozi koma boma likumanga chinthu ichichi anayika kuti anachita kuphedwa ndipo utati ukumbukire bwino John Gunde mu program imene tinapatsira in the extension anakambapo kuti ulamuliro wa Bakiri Muluzi unamanga malemu Hastings Kamuzu Banda ndipo pamene amapanga interrogate amanena kuti saukumbukira ana atakula saukumbukira koma anamangapo so zinthu zina zimene zizi kuti dziko linauzidwa kuti kwachitika ngozi mkulu amene acheza naye pano pana ndina kuti adauzidwa kuti musasesereke kumusiku kwachitika ngozi. So anthu pobwera anapeza ndithu galimoto ngati kuti inakankhidwa kuti anthu azaona ngati kuti apanga ngozi koma chenicho ndi chimene mwina tikuchiona lero kuti madadi achita kulemba ndechicheyo tanthauzo translation ya madadi ndikuphedwa. So chikwangwani chichi malingana ndi kufotokoza kwa John Gunde komanso kufotokoza kwa mahistorian ena komanso mabuku ena komanso president akale Bakiri Muluzi amakamba tipemphe Johnson mera kuti ayike ka speech kawo verbatim yawo kachaka kuti ngundipera Agadama nde kuti panali apo akuti Agadama anali mkatolika anagwira corona anagwira corona mbuku ndipherani amakamba ndithu zimenezi anakhala ku prison miezi 9 ali palimani mulandu wopa Agadama mulandu wopa Amatenje atwaye kusangala achiwanga kupa kwa cheso tumwankhanza ine mukudziwa kuti Agadama anali mkristu wa chikatolika akwakoma msomali pamutu anagwira corona yache atembo mukundipheranji pa chifukwa chani vantu folo nthawi imodzi kwaunjika galimoto ndikataye kumwanza ati galimoto achitenga tichita ngozi. So zinthu zina zimene malo amakhala achikumbutso ulamuliro wa Dr. Hastings Kamuzu Banda ndikuti nthawi zina otsutsana kapena amene
samagwirizana ndi Kamuzu zina zimene zimachitika zitali zimene mukumbukire anatifotokozera kuti pali anthu ena amene anathawanso mdziko muno kula otonchirwa ndazi zawo china chakufa chihana ndazi zawo kuti nthawi imeneyo amakhala kuti chifukwa chosagwirizana ndi ulamuliro kapena chifukwa kuti Kamuzu amapeza kuti sakugwirizana ndi zochitika za anthu ena zimapeza kuti zimabwerano ku nkhani ngati zimene siwokhawa aliponso anthu ena amene zidachitika zinthu zina kwa mwina zambiri sizidalembedwe chifukwa mukumbukire kuti kunali dziwe la ng'ona nthawi inake kuchikwawo kuti pena kakhala wachitika kuti mwina sunatsatire kapena walakwitsa malamulo ena ndi ena umakaponyedwa kumeneko tamvapo ndithu mbiri ngati zimenezozo. Amalawi amene akutionera komanso kutimvera akhoza kukhala ndi mafunso kuti inuyo Amzat mukutitengera kuthambani kuti kumbutsa za Mwanza Mada chifukwa chani? Chifukwa choyamba chona kuti program iti kuti ndale koma mbuyo chifukwa alipo ena amene lerolo amatha kumangotsatira ndale komanso zili kuti ndalezo zikuchokera kuti amatha kumamva kuti kodi kunali Kamuzu banda kodi Kamuzuyo anali ndani iwe ndi ine tacheza ndi John Gunde kuti ambiri amene Kamuzu adabwera kuno ku Malawi adabwera motani adafikira potani ena amene amasungira mbiri mwina Kamuzu anali dokotala kodi adakaphunzira kuti kuchoka menepo ndithu kuona no ulamuliro wa Kamuzu kuti zina zimene zidachitika mu nthawi ya Kamuzuyo ndi ziti chifukwa usaiwale kuti kuli nkhani ija yokhuza Malawi Young Pioneer. Okay. So Malawi Young Pioneer idaliso gulu limene tidafotokoza mu program athu ambuyo mukuti limagwiritsidwa ntchito kwambiri ndi Kamuzu makamaka on an intelligence part kuti kudziwa kuti anthu amene akukhangata kukamba kwambiri za Kamuzu ndi ndani chifukwa tikaiponya mbiri imene sitidzadziwa kuti chinachitika nchani chifukwa kuchoka amene pazitachitikezi padabwerano zinthu zina zimene zinapangitsana kuti Dr. Bakiri Muludzi sopano aonekere ngati president ino wotsatira pambuyo pa Dr. Kamuzu banda chifukwa mkatikati mwa zilezi pachitikazi munali ka pressure group kena kamene kamabadwa fanta imene nkuti Bakiri anali secretary general wakhalapo secretary general komanso UDF sinayambe ngati chipani inayamba ngati movement ngati movement so ndekuti tikamachoka kwa Dr. Kamuzu banda chifukwa mmene tamaliza chonchimo nde tibwera noti zawo ndodi zidatani kuti no Malawi Young Pioneer ithetsedwe chifukwa kanali kagulu kovuta kunali nkhani chiti makamba za operation Bwezani ngati mukuyikumbukira menechi so operation Bwezani inachitika mu ulamuliro wa Dr. Bakiri Muludzi so ndiye kuti mulamuliro wa Kamuzu zinthu zina zomvetsa chisoni zimene zinachitika ndi pamene tili pano tikitene lumina ma Gen Z mbado umene wangobadwa ma 99 98 2000 utengepo chani pa nkhani ya chikwangwanichi uphunzire kuti nthawi zina tisamangomva zabwino za munthu tisauza kuti mbali ina adalokotani makolo athu anakumana zotani chifukwa tikamakamba nkhani zokhuza izi tizaona kuti kumapeto kwa nkhani imeneyi anthu amenewa itadziwika imfa yawo Amalawi anthu imeneyo adadziwa kuti chilipo chine chimene chuchitika kuseri kwa katani so Amalawi azizoona kuti ufulumeti inawo lero ana amasiku ano ufulumeti inawo lero analipo anthu ena kamene ankayima nji kuti zinthu zitani kodi ziyende ngati mmene tukambira tsiku lafwa kuchatachoka kuja ndi kuzafika pano pamene padachitika chiwembu chimenecho nkuona kuti sikinali chinthu chamasewera so lero sitingangodutsa osakamba kwa zimene andale timaona akubwera pano kapena kuti ndi chinthu Mwanza Mada mmene palili apopo kuti it was a tragedy Mwanza Mada ndi chinthu choyenera kuchipanga politicize kapena chikuyenera chiperekedwe kwa Malawi mwachuchucho imene chinachitikira osabisa ayi tikambisira Malawi sitikumuchitira ubwino apapa panaphedwa anthu mene palembedwera amenewa tirene kuti panaphedwa anthu tikauza kuti inali ngozi mwana wina kesi wina kaka azaphunzira history imeneyi komali dziko lina so zadabota inenda kulira Malawi koma I was never told the truth about what happened so apapa ninkanena kuti Malawi
ana masiku ano auzidwe chuchuchu wa zinthu zimene zinalili kusiyana kuti tizikamba zinthu zimene mulibemo chifukwa akazazindikira chona azazoona kuti zinthu sizinaende mmene zimene okhalira. Okay. Zimenezi mwina unakambapo kuti unachezapo ndi mzika zakunoko zimenezi amamva bwanji anthu akuno? Choyambirira ndi malo amodzi amene ukabwera kunoko ife timati mwina zina amene choka pano kwambiri ndi jeroti la pamfera nduna komano mmene timachoka uko titafika kwa Nthaje anatiuza kuti mukupita pagadama paja eti soza kuti chinthu chimechi chingakhale kwa anthu amene ndi ozungula kunoko akudziwa kuti pamalo apapa panachitika zakuti nene ngokhulupirira kuti chimakumbutsa kuti nthawi ina yake ana amene adali akwathu kuno eti adapangidwa chipongwe mu ulamuliro wa Malawi Congress kapenapo anthu amene ankatumikira dziko adapangidwa chipongwe mu ulamuliro wa nthawi imeneyo. So mwina ena amamva kuwawa kuti asono adasankhiranji kuzachitira zinthu kuno. Ndingokhulupirira choncho kuti sindikhulupirira kuti ngampeza munthu amene athaona kuti ife timasangala kuti zimene zinachitika kuno kwayi komanso zimene zimayikira so mmutu mwawo nkhani yokhuza kuti ngati dziko tipite bwanji patsogolo poteteza ufulu wathu ngati nzika za dziko la Malawi. Mwina malingana nthawi pamene tikhale tikukumana ndi nzika zina kuti zifotokoze mwina zimene iwo anaona nthawi imeneyo mwina ndi maphunziro anji amene amalawi akhoza kutengapo pa Mwanza Mada? One, tiziphunzira kuti ngati tikutumikira dziko titumikire dziko ngati mmene anatumikira anthu kuti anayima pa chilungamo sanaope chifukwa wao amayima kutsutsana ndi president sanaope adanena so ngati ukunena chilungamo uzimanso pachani pa chilungamo. Okay. Komano izi zomwe ngoti poti ni mtsogoleri wa dziko nditi zimuuza zomusangalatsa ayi chifukwa mapeto kwa zonse dziko lizikhabe pomwepo chifukwa palibe munthu wandale amene amasangalasidwa kuuzidwa choona. Okay. Anthu amafuna kunamizidwa. Okay. Koma kumapeto kwa zonse dziko limakhala sili kutani kodi sili kupita patsogolo. Okay. So tiphunzire kuna kuti tiphunzire kunena chilungamo komanso kumayima pa chilungamo nthawi zonse. Okay. Mwina pa nkhani ya chilungamo mukuona andale amene ndoyima pa chilungamo padakali pano ora akhoza kuyima ndi kulitsutsa boma lawo lomwelo tisatenga ku opposition fasa dali ku opposition awadali kuolamula koma amatsutsa mtsogoleri wawo kolamulako kutsutsanso mpalame ndale za masiku ano timati za appeasement kuti no zongoti zoyeyeka. Yes bwana. Yes bwana. Okay. Nanga yo akusankha kukhala nduna ya boma munthu wake yemwe ndi tsiku lina muzamuyimire pachu ndi kumutsutsanso. Okay. Komano mwina funso sindikuona apo andale otangathe kuima pa chilungamo kumutsutsa president or kutsutsa boma limene mwina la wasankha ano sindikuona ngati alipo ndi ochepa ndi mwina tasiri Malawi kuti okhano atha kunena kuti kuboma limene kulamula pano padi amene angathe kuima pa chilungamo ndi kutsutsa president ngakhala kuti wapanga zinthu zoti nzosakomera anthu mwina ndi wakuti koma ine ndisanene choncho komano ndi ochepa ngati alipo koma ndi ochepa kwambiri. Okay. Abakiri Muluzi anakhazikitsa commission of inquiry izi zinachitika boma langa muso koma boma lina litabwera linakhazikitsa kafukufuku wapadera. Nkhani imene ili nkamwa ndi nkhani zokhuza ngozi ya ndege imene inachitika kunthunga kuchikangawa ku boma la Mzimba. Pakhala pali mafunso kuti mwina malipoti amene adakhazikitsidwa nthawi ya boma la tonse sakukwanira tifuna DPP ikhazikitse. Do you see it necessary kuti boma lapano likhozanso nalonso kukhazikitsa bwinobwino kafukufuku ifa zinthu izizi zili ngati kuti mwachisanzo apa anthu anauzidwa za ngozi koma kulemba mada nkhani ya malemu chilima timadziwa kuti ni ngozi nkhani mavuto a ndege malipoti amene adakhazikitsidwa ni ngozi komabe mwina ukuona kuti nkofunikira kuti DPP ikhoza kukhazikitsanso kafukufuku kuti mwina apanga asete need kuti inali ngozi kuipa kwa andale amaberekana. Okay. Recycled politicians ndi amodzi chifukwa tipangeni kafukufuku chabwino tipeza kuti zinthu zinatero koma nthawi imene kamuzu ankafusidwa kuti kodi zinatani
adati ine sindikumbukira koma nthawi imene padala anyamata ena amene amagwira ntchito ndi ndani so mlandu unakhanga waperekedwa kwa Kamuzu for nthawi imene anali president ndi amene ali in charge wa zinthu zonse so to say kuti tiyeni tikhazikiseni kafukufuku wina okhuza izi it will depend kuti tufuna chani tufuna chilungamo kapena tufuna kuti for the sake of history kuti mwina tinatero komano it's been too long izi zidachitika komano ngati betukamba pakuti mwina maishu zokhuza ngozi ya ndege kuchikangawa and stuff those are fresh ones titakhazikitsa ukafukufuku still anthu akadaganiza bezitizo zimenezo so to have government yona kuti izi imapa chilungamo kumaona kuti ichi chimene chilili chikhale chonchi we'll be glad if we go into that mapakadali pano zimaona ngati zimativuta a bit budget imirika pamenepa tichoke kuno kuthambani tinanena muja kuti zaka 43 zadusa sopano kuchokera mchaka cha 1983 pamenepo panali pa 18 May 1983 pamene nduna zitatu zaboma Dick Matenje, Alon Gadama, Asangala, Achiwanga mene anaphedwa mboma limeneli la Mwanza. Tinakutengerani pa Thambani pamene titacheza ndi nzika zokhala ku Thambani akamba kuti amapatcha kuti pamfera nduna ena amangoti pa Gadama. Ndiye mu program imeneyi tayesesa kukutengerani ndithu kuona kuti tikamati Mwanza mada ndi chani kwenikweni, malo ake ndi ati, anthu ake ndi ati, takutengerani pamenepo. Koma zimenezi zinachitika mu ulamuliro wa chipani cha Malawi Congress kale limenero nthawi imene mtsogoleri wake anali malemu Dr. Hastings Kamuzu Banda. Mu program imene ya ndale mbuyomu ine dzina langa ndi Evans Matola ndipo ndinali ndi Fungai Chiwaya, pa kamera panali Joe Nsomera. Bwanji mutilole kuti tifike pamenepa pamapeto kufikiranso sabata ya mawa pamene tizakubweresereninso ni program yomweyi tsiku langati la lero, koma tizakubwereserani topic ina imene tizakambe ndale za mbuyo. Koma pamenepa sopano tikhala tikutsendera pofika tinaona mu program imeneyi kuti titachokola muliro wa Kamuzu nkubwerola muliro wa Muluzi boma lawo linamanga Akamuzu pa nkhani imeneyi. Koma mutu weniweni sunalongosoke chifukwa historian wathu akamba muja kuti atawafunsa Akamuzu amangoti sakukumbukira china chilichonse. Ndiye bwanji tiyeni tipite kukakupasiraninso makamaka ndale za Abakiri Muluzi kuti nawo anatenga bwanji dzikoli, zinakhala motani, ndi ziti zabwino, ndi ziti zofoka zimene ulamuliro wawo unalipo. Ine langa dzina amene ndanenera ndi Evans Matola, m'malo mwa mzanga wonse tingoti makoma nonse.